phaikha na. Ei, thangya, tabuk din sal hamya, beng thana hin tongno. Ei, nwng beng thanai ba lama rogo ayango ta thangdi. Ta din sal hamya, nwng net rogo nugida tamung tong. Oh, jala ni suno bai bono gana bernya sano. Ako thane thang phano sal tong sini. Phadi ta, dadi thang. Sabo thanai ba? Phaya hani saka ba phaya no. Sabo thanai hino? Saisun tai dolok phaina pung ke bedol bai sama lai na. Yang ko bini no. Yang thangdi, thangdi, thang phano dadi haidi. Sal tong sini sai maka ang saisun nogo. Osrai rokno rohai khe bo jor jago ai rohai khe bo khasuk busu. Buma phan kwrwi ni bwsa rok ba se kha si tong badi ta. Tei tam phaina thang si tong. Rohai khe dati phai tong ta rohai khe rohai ma cha si. Tamo, tam sadi. Pa, text bo khaya, call bo khaya, ang call khaikhe bo receive khaya, text bo reply khaya. Tang se din din change wng thang no. Ang kun change wngya. Ya kha dia ni ya ang tak busy. Hain bai call receive khaimaya. Koni. Batha gade. O. Batha gade. Batha gade. Beng thanai no. Koni ani bwskang ni. Batha gade. Beng thanai. Ang kun wngya, ang kaham no. Ani bagwi norok ta khaidi. Ano saichung khe tong ani bagwi rwdi. Hwnkhe ang khe? Bo beng thang, naine. Yang thang bon tini naine nw. Oi tao se bwkha hamani. Bwkha hama somoyo khe bo. Sangnai khai tongna ba. Ha? Pala, nwng bano bai khibi kwlangkha. Nwng khibi kwlangmani simi. Ani kha. Tangno hano maya nangjak kha. Tam tong aro moli manwi. Kolok. Ai, ani ta tam oro kabai tongkha sana. Tamo aswk o, aswk bolong kwcharogo saichung rok. Batha gade tangwi kap sab thwi hwno. Nwng sanda saya, nwng tini saya hwnkhe nwng kun jaga ma thanglak, saima kha. Khna di ako. Samkha, o tamo ko kholop jak le tamo ma. Tam ser sing namo. Sab siari. Sab siari. Tongwi dia siari bai no. Are nan ko khangla. Ang khuk korai ne se no siari ni jaka asuk bel tam jol jaka ba. Are nwng ereng ereng joto borok dam hai kok sa nwng siari na mang muitu khai tongo bagwi nwng siari ni mung nana ble tongwi di baba nyok kok sa dang bai. Abai khangre kerem te yang nagre. E kerem te yang nagre. Tamo. Ang non sakala khuk korai ta khananya. Ba asar buse ang na. Are aba hai kerem te. Nono ang bwsa hamjai tong saja man. Asar bal tam jol jakha no. Are khna di. Nai di, ang le o kheto mang tei bwswk malai tong sinani bui le nijini bwrwi no restaurant rogo se twlang kho biyang miyang par rogo jan twlang kho. Ano le nwng o kheto o phan se happy khe toniwi maya. Aswk khe careless hai khe tongo tei se biyang biyang bwrwi rok ni mung rok nawi tongo hinkhe sabo jealous nangya tongnai sa. Aba hai khna kerem twi. Ba, nwng le nai di, ang bui hai rang kwrwi. Tei rabat se sodo ta rok se rai ma tongo. Oro nwng kheto malai khe kwpal kaham se. Tobo swng kwrwi le tobo hamjai tongna khe paikha na le. Tamo aswk nwng hai wngba. Hamjakna to nang ano, but Kisa happy bo bo khlai ta, happy khe bo toni di ta kisa. Ang hwnwi tei bwswk kheto mang malai mansinai hwno ang khe salary ya diba. Baga hai hwno. Bui ang no restaurant o talwng malai maya. Bui no town o talwng malai maya. Panthor malai khe tamo khe babo. Tong di ki nang siyari bai. Siyari no no bai malai. Abai khana gadi. Bathakre. E kerente bathakre. Ma. E bathakre kerente bathakre. Bathakre kerente. E kerente tam bathakre ma khana. Bathakre ma khana tamo. Tong mene gida. Nukhe tamo khe bapro. Nukhe tamo khe bab onek problem ngani yakha de ani yak. Tam nang khogoi da hamjak. Nwng hai kwrwi bwsano sabo hamjaknani ha? Nwng oro i bokhorok kharta khai yakadi yakani kuni. Kuri yakaya. Khwna de, nini kun okat kwrwi nwng ano hamjaknani buji kha da? Nwng hai kwrwi bwsa tongwi bwswk kwrwi bwswk thik mote nwng ano thik no restaurant twlangmaya ang gosi naka. But nwng ano parani chikon mikon park rogo le twlangmana ble nwng abo sujus maya nwng tam manai tai ha? Nwng aswk jora tei phano happy khai maya khe ang nwng bai bahai khe tong mannai. Naidi nwng, nwng masa bwrwi bai bo tong maya, aba tei masa bwrwi ni mung bo najak. Nwng hai chwla tongwi bo chugo, kwrwi bo chugo, deso kwbangma chwla tongo, nwng simi ya chwla buji kha da. Nwng hai chwla bohot tongo yakung yapha tola. Nwng hai chwla no nangya ang si. Yaka di ani yak. Naidi kerem tani yakar ta than naidi kerem te naidi. Hingke ang thwi thangnai kerem te naidi. Haino montri kotor kotor rok se kwlai thwi tongo nwng o para chikon sani borok thwinani tam tongno hai phaltu thwidi thani kori ani yak. Abai kerem te. Hoi. Kerem te nwng nan thapar ka. Aya nwng nan thapar ka kerem te. I love you kerem te. Mayu kerem te bangke nan yakar thakano. Kerenti, nwng ma wansuknai dino. Kerenti, nwng waisla waisa muitu mano na ano. Rutug rutug yang nono thaksukha. Nwng ba biyang kwma wi thangkha. Yak bai yak romlaiwi thangnai hinwi tongmani, a rangchakni gairingo. Kha bai kha manjuwi nuklaimani imang, imangno tongrwgwi thangkha. Khapang ani loge sano saichung langma mwran sao. Kerenti, ang tei tang khaisinai, nono ang hamjagwi bwswk tongkha, nwng se bujiya Kerenti ano. Hinkhe ba ang o swngcharo yakarwi ma thangkha ta Kerenti. Tophano nwng ano muitu khlai tongdi Kerenti. Ani photo nini bai kwnwi photo bojakmani abo nainwi nwng wansugwi tongsidi Kerenti. Tabuk malai phano ayang masing phano malai sinai. O, haida, aswk dukhu. Akong agini kokrokno muitu pogwi thangsidi. Tabuk chwng onyo kwtal yapri selai siwano. Kubui da?